E você ouviu o sino. Vamos à última volta. Assume a primeira colocação Laura Priego da Espanha. E aumenta o ritmo também a Micaela Rivera do Peru. E aumenta até demais, passando inclusive a Laura Priego. As voltas, ela veio, fez a estratégia. Micaela não teve energia para reagir, para tentar a medalha de ouro, mas fez uma belíssima. E bem, um novo logro mais para o Peru, para o atletismo nacional. Luego de dois dias de competência, Evelyn Inga se alzou com a presea dourada en el Campeonato Iberoamericano de Atletismo en la categoria de marcha. Nuestra compatriota hizo 1 hora 32 minutos y 46 segundos en los 20 kilómetros. El día de ayer sábado empezó con buenas noticias para el deporte peruano. Luego de dos días de competencia, Evelyn Inga coronó una excelente participación en el Campeonato Iberoamericano de Atletismo al llevarse la medalla de oro en marcha, confirmando así que está pasando por un mejor momento en su carrera deportiva, completando un tiempo de 1 hora 32 minutos y 46 segundos en los 20 kilómetros para mujeres. Nuestra compatriota no pasó apuros al subirse en lo más alto del podio. Recordemos que en el torneo que se viene realizando en Cuiabá, Brasil, la delegación peruana está conformada por 21 deportistas que comenzaron a competir desde el viernes 10 de mayo y culminarán el domingo 12. Así pues, la nacida en Huancayo dio el primer paso para que nuestros representantes regresen a Perú con la frente en alto y varios triunfos. Estamos seguros de que este solo es el comienzo de una exitosa carrera. Hay que considerar que este Campeonato Iberoamericano de Atletismo también participarán las siguientes delegaciones, como fueron las de Angola, Argentina, Bolivia, Brasil, Chile, Colombia, Costa Rica, Cuba, República Dominicana, Ecuador, España, Guatemala, Honduras, México, Panamá, Paraguay, Portugal, Puerto Rico, Santo Tomás y Príncipe, Uruguay y Venezuela. Sin duda fue un torneo lleno de muchos retos para nuestros compatriotas. Recordemos que esta medalla de oro para Evelyn Inga hace que tengamos altas expectativas en lo que será su participación en los Juegos Olímpicos París 2024, donde ya está clasificada. Además, también recordemos que el 29 de octubre del año pasado, luego de culminar en el séptimo lugar del Gran Premio de Cantones de La Coruña, la huancaína obtuvo su boleto para estar presente en el torneo que disputará en Francia. Aquella vez completó 1 hora 27 minutos y 32 segundos de tiempo en 20 kilómetros. Vamos a torcer para que ella pueda ter un buen desempeño en la grande final. Na torcida pelas duas brasileiras. Quando eu falo duas, né? Com a Lohane Martins e também com a Ana Carolina Jesus Azevedo. Aqui a Gabi Morisca com a medalha de bronze. Gabriela de Souza Muniz, brasileira, recebendo a medalha pela terceira colocação na marcha atlética. Aí a Paula Juarez, a espanhola, que ficou com a medalha de prata. E aí a Evelyn Inga, do Peru, que fica com a medalha de ouro. Vamos ao hino peruano. Olha, lembrando a você que a partir do meio-dia, 11 horas da manhã no horário local, vamos às semifinais dos 200 metros, prova masculina. Aí ouvimos o hino peruano e a alegria da Evelyn Inga chamando ali os medalhistas. Daí, ó. Legal.
celebrando a vitória. Pero... Y en esta misma competición, en este mismo campeonato iberoamericano de atletismo realizado en Cuiabá, Brasil, queremos resaltar la medalla de plata obtenida por Micaela Rivera en la carrera de 5.000 metros planos, con un tiempo de 16 minutos, 14 segundos y 56 segundos. Ella fue segunda en esta carrera en la que la atleta Micaela Rivera nos otorga la presea de plata tras una excelente carrera donde disputó los primeros lugares con la española Laura Piego, quien ganó el oro, y la argentina Carolina Lozano la bronce. En una carrera muy disputada, empezó a despuntarse estando en cuarto lugar. Luego quedaron en disputa las tres participantes y Carolina ocupaba el tercer lugar. Y olha cómo abre aquí en la derecha. A Micaela Rivera ya asume la tercera colocación y a Laura Priego comienza a correr una rota diferente da Argentina. O sea, daqui a poquito, elas deben aumentar el ritmo, intensificar el ritmo. Y ahí yo quiero ver. Quem vai ter mais fôlego na reta final? E André, para quem vem puxando a prova, para quem vem na frente, essa sensação de ter alguém assim encostado, correndo colado atrás, no psicológico do atleta é uma sensação ruim, porque parece que você vai ser ultrapassado a todo momento. Então é o trabalho que a espanhola vem fazendo com a argentina, correndo colado atrás dela ali, só marcando, dizendo: eu tô aqui. Fique esperto, eu tô aqui. Não vacila não. Ó a Rivera, ó. Diminuiu a distância agora pra espanhola. Começa a crescer na prova também a peruana. Mas o primeiro lugar até o momento segue sendo de Carolina Lozano, da Argentina. Agora ficou um pouquinho mais para trás a Chelsea Cervantes, da Colômbia. E aí do alto, você vai correndo junto com as atletas na pista. Na verdade, você não vai correndo, você vai voando com a gente. Essa belíssima imagem. Ó, aceleramos. E você ouviu o sino. Vamos à última volta. Assume a primeira colocação, Laura Priego, da Espanha. A base de puro esforço conseguiu estar em segundo lugar. E por alguns segundos estuvo em primeiro lugar, sobrepassando a la española. Sin embargo, al final de la carrera, en un repunte de la española Laura Priego, ya no pudo alcanzarla más, ocupando el segundo lugar, pero una merecidísima medalla de plata por todo el esfuerzo y por dejarlo todo hasta el final. Aquí você ve a Simone Ferraz tomando una volta das atletas. A Laura Priego va aumentando el ritmo, junto dela Micaela Rivera. Va a ser un duelo Perú contra España. Elas vêm para a última curva, vem para os últimos 100 metros, acelerou, está indo embora Laura Priego, vem para fechar na primeira colocação, mas junto dela também vem a peruana, ela está de olho ali para saber se vai aumentar o ritmo a Micaela Rivera, mas vai fechar no primeiro lugar e fecha na primeira posição Laura Priego. Primeira posição. Essas últimas duas voltas, ela veio... Fez a estrada Micaela, não teve energia para reagir, para tentar a medalha de ouro, mas fez uma belíssima...